Ça a fonctionné pour moi. Je toussais depuis un mois. Merci. Donc, ben voilà, encore un autre témoignage d'une personne qui a réalisé le point d'acupression que je montre dans la vidéo pour agir si tout ce qui est problème de dos. Donc, ce que je vais faire, c'est dans cette vidéo à nouveau, je vais te montrer comment agir dessus. Mais si toi tu ne l'es pas, pense à t'abonner. Mets-moi un petit j'aime, un petit commentaire pour me remercier, pour me dire si tu as testé, si pour toi ça a fonctionné aussi. Pense à mettre en favori cette vidéo et surtout, clique pour republier cette vidéo pour me soutenir. Donc pour le point en question, c'est très simple. Ça va se passer à faire sur les deux mains. Donc au niveau de la base de votre pouce, vous allez faire une pression et vous allez remonter. Donc une pression et je remonte. Et ça, vous le faites 1 minute sur chaque pouce. Pression et je remonte, pression et je remonte, tout simplement. Voilà, pense à me faire ton retour pour me dire si tu as testé et si pour toi ça a fonctionné aussi.